Bafo, yini lehlanganisa kangaka? Yini lofuna ukuyikhuluma, bafo? Khuluma uthethe phela. Bafo, awulinde uManqoba, ngizokhuluma nje makufika uManqoba, uzobona ngizoyininda indlala. Ah, kaziyofika nini leso sidididi leso? Simona majongo. Awunange qhamuka vele. Esekhuluma ngani majongo? Awu, silokhu silinde wena la indaba. Yini khamba? Kwenzakalani? Majongo, into eyi-one and kumele ningimamele, Majongo. Nami nginikela ithuba, madoda. Kumele every day silokhu siphatha amakeke. Nami ngicela ukuhlala kancane esihlalweni nje. Nike ningibone ukuthi ngubani. Wena wathi awufuni ukuphatha umjidi umjidi. Maye usuphatha amakeke. Kanjani? Into enjani leyo ka? Asibafonya kuzwe uyakhuluma uyanyifiliko kofinyela. Lento ekhulumayo umtshokoza impela, yazi usuyatshokoza impela. Hayi bafo, lento eniyenzayo ayikho fair. Nani kumele ninginikeze phela isihlalo. Mina ngicabanga ukuthi simnikezile nomuntu ithuba. Bafo, simnikeze ithuba sike sibone ukuthi izophelela phi lento yakhe. Ungathemba uKB? Kunabo bonke uKB. Asimnikeni ithuba sibone ukuthi kuyophelela. Afonya kuphi ithuba? Hamba ke uhlale Simnikeni khona ithuba. bafo. Ake sibone ukuthi iyozala nkomoni. Sizobona khona. Awu wena futhi. Asibe ngingalindelanga ukuthi uzovela la ngoba ngisalokhu ngicabanga nale ndaba leyo ishe laphaya. Kodwa ngiyazibuza bafo ukuthi I wonder kophelela kuphi, bafo. Azi ngiyakuzwela, bafo, ngoba lesikhundla lesi, bafo, siphelele engozini, bafo. Kahle kahle. Wonke umuntu obuya kulesikhundla, bafo, ugcina phelele engozini, bafo. Sengilungisile mina nje yonke into. Sengimtholile umuntu ozongigada, akusekho nomuntu ozongithinta nje. Makebe sengitshengisa ukuthi singabobani. Bafona azina khona la ngilahleka khona kancane. Ngathi wena ufuna ukulwa nje kuMageba, indaba Anginandaba nempi. Mina ngikutshela ukuthi akekho umuntu osazongithinta nje. Kekho, mara uMageba sizomkhombisa. Kungani lokubhizi uMageba? UMageba ukenzeni engaka kahle kahle ba? Uyenzeni? Soya usuyamlwela manje. Hayibo, bafuna imlwela. Usuyamlwela emalangeni ukushayile, buka manje, buka. Bafo, Mara usamlwela. Bafo. Azi mina uMageba maningi ama-fight angishaye kuwo. Kodwa ngazi ukuthi usho yini mina okungibalele yi-one. Khumbula kuyimi. Ini imvula. Wuwe. Nonkabi. Wayenzani uMageba? Sizijayivela nje wasuke wayenzani buku njani? Mara usamlwela. Azi bafo ngiyaqonda ulokhu uyakhuluma azi. Azi le nkulumo yakho nje ngathi sizongitshintsha umqondo engingafuni ukubuyela kuwona, azi bafo. Utshintshe baba. Sesebancane bafo. Utshintshe baba. Sihlala laphaya. Silokhu sibhizi laphaya, brothers for life in sikhohlisana bafo, senzani sihlala ezibafo thina sibuye ekudeni. Bafo ngisayida nawo si on. Spirits bafo. Bafo, sengikhona, ungibizeleni. Bafo. Sengikhulumile noBhova. Ngize kuwe. Ngifuna nawe bafo ume la eceleni kwami. Yonke into abayenzayo kube wuwe ongivikelayo bafo. Bangivumelile abo bafo ukuthi ngihlale esihlalweni. So ngicela uzobe emva kwami. Ngifuna ukukhombisa uMageba. Manje mina bafo, mina ngoba ngisebenzela uGatsheni mashonisa. Ukholisa malini umashonisa? 300. 300. Imali encane, so mina ngiyo-eda 200 kube yi-500. Hayi, ke bafo, i-deal. Ngize kuwe Mageba la uzongizisa uMageba umlayezo. KB Mageba ungithengile Mageba. So Mageba kusasa elamanqamu. Ah! Isukile.